Inaboroki wabe skuru ya Nyakwerema yere imeye constituency ya Barabo imeye county ya Nyamira yorit kuliale roba korokorobekana asokwimurunganeria omwalimu monene oyutomugocha ase skuru eyo Fat Gisemba nigagotumanya Nemambia yerito kulialero imeye skuru ya Nyakwerema Secondary School eyogotoke meye wadiga ya Kyabanyaru ebunga ya Borabu Abebuli abaigani go besokire baramoneri orochiri tindi asikire ngate batageti mwalimu yoletu asaya igabwango mono egikogera kolengana mona Borabu ni skuru yagendera ko bagekwire na magegasa matuka matambe ya ikire skuru yekere bwata abana 18 twango iri binyoroka twarusira abana skuru twaretera twikire abana 200 koro 18 baka 200 Waniga bamanyire go ikaboniga tamwe kara baratiro mwarimu wasari uji skuru wetani sana nera bakotara skuru ma ntwara buri twanda marango tabana mambia mwarimu otigagende skuru ne baigombuya obo maene mbolinga skuru ete ya Nyakwerema eya gwete pi ekagupi baka tukasinga ngendrete twarusi abana skuru bali bali towe skuru gaiga chibara se toka ndoto wabanyarande skuru ente bwati bana kara eta bana bano Nyakwerema na imukegoro Omo isimi kwa pen mumanya kate batikasa pote skuru ya gara gendre. Kono ngaye ku kerenta to ko te. Kono mabingo abana ba ku beke kurongo mwani mole tu mangao. Eto go sabaka moranje. Umwani moyo ga kyagende. Ukona monegeta sene kya tembe. Niko baoro kiri njira sama tukama ego mwalimu ngabuno yegalete twase skuru ye. Nige skuru ye gajira nete magega. Egento kolengana mona Barabu batatageti kwirorera. Ekacheka ikatokareta ruo mwarimu gete omugaka oreko chikoritaya agacha karari sukuru eye karara pi paka togasinywa abana bagatigara 19 togacha tokareta ruo mwarimu ondo okorokusa morioki agateba aragitingi principal roro kaki twatemire koreta abana tokongorwe binyoro nga ntorochi abanyarurande torabariri twatemire koreta abana ige sukuru eye itu twasabira abana abairi twasabira abana munanje bwe komonyene suppose abana 22 ocho twasabira abana ebinyoro erinde naitwe kenyoro gite sukuru ya itebo ke kenyoro kakoraki keboke bone kenyoro gito ikiabokire twamanyire konyora abana bono mambi bagukure bibe twasokire buna abaibori torore ninki kegendrete bagotete inga yaya no mwarimu ochire aranda atigaletie miaka ebere ari taje miaka ebere ngasikia gocha gokora igagocha kuritaje ngasikia korira gocha kuritaje onyore batagete batigo mwarimu ori abagitingi bakakore 844 system erinde torarete kenyoro giitokera aboka wego niko besokire na kugendera ko emurungarere kubatakana muno boteneri obo bagendera ko bagokuru asiskure yiga asibono bago sereri kunyara ko bakorusi abana babo na onye abo bisabe kisemimba gwikirina sayiga na kunyara ko babago sunsura engane yiga ana 200 naende pasiera bon este ikora ragaiga wasabne aito ya ito Erike Nyakwerema bueno twateira ne bono iraresika waigatinyeroche egatibo igo ya abahoro kiwa nigo banyara ko bakorokubekana se chinseme chiga asikiringa nigo bagikere igoro yogocha ku mwalimu ya sayiga asibaerere nganigo boboreire okunyara ko bakogwasa matemo ari bosyo asibaganire kwegwa umwalimu urabakonye bono ngo cyari utoyino namute mtundu mumait nandi kwanza ogoti chiskuru aseri kune chiskuru gete chininge sana tiganda sago ntunsha mtotaete atara otantundu muteti tiganda chiskuru chinde chiro chitawat prince kama twamange gostoba igona tutwa prince po kuchatora turumu ngao lakini kaliyo ento mutaite no komala kulinde kulengana mo no assistant chief asireta Kevin Osero uyikirina saje gani gagendere ko bagako basemya abebuli abako babatwereru chingaki engani yiga egendere to koba gigosunsurwa here go maintain peace na bana na bata iriba calm down because there is a link between mwanafunzi no mwalimu mwanafunzi na walimu wetara saba bibure baba bali bachorera se board ngo batake their time basa class kwanza tubanyete problem ebe resolve egare na bana bana na masomo bono abalimu na twatamire bakwanira batigambangana amange such that abibure baikaranse na board members na staff na community abagaka bali bachorera na community bakwanira about this problem
egere naria abana bagenda na masomo. Ingo ripoti rigetaseni kia uwanja kia Gatembe kurasi Nsemechiga skuru ya St John Nyakwirema Secondary School imeyebunga ya Borabwe County ya Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp Okara.